nuwa a in larna dangte thole na ni chonu tlai to taka Jerusalem atanga meria ta hla khote takte ema wanti panin zirtir te zinga mi pani an kala chumi tuk zinga chanchin thana tanga Krista ruang ruk bo thule meiche then katten Vântirhkohte an mu thule Isua an to thute an shia a tuna hian an ina ursun taka in ngai to na le Chungchâng na nei turin an hong do na ni an lakal thui man lo ti in tuine moaron fina ma se an ngui le beidon tun e ma wangin an ma ni ron fin tu lo en chian na po an nei lova an ti du na an ru omte an soi chuak dun zela thil thlengta chungchang te an soi dun lai chuan Isuan thlamuan na thu an hne na pe ka du hlea ma se an thei hil ngai to lo tur zirlai a zirtir ma support turani Mausia atanga tanin pathian lekha zonga ama chanchin zia ka piang chu an hne na a shilfia shillok na thute atanga chui tanin Kristan azirtir te hne na hian mishing ni na changa a omdan tur thlir dik a ko hmuwa an kalho lai chuan ni atlata a zirtir pahnih ten an ina an lu donin an zin pui chu kalzel tum angin a oma nima sela zirtir pahnih te chuan nel om tak ni in an shia a an hne na tanga thudon bel chakin an ril drama kan hne na om ta che ti in an soma an som na pom don lova alana wangin khwa tlai to hi ti in an som chiama an som na chu pomin Krista chu an hne na om turin aluta a an zanre ei tur molte an han buat seya chu an do kan kila amun poimo changtu an mi khwal chu an han luya chomal som turin akut aphara chu vele zirtir te chuan makti na riaw an nei ta a an lalpain akut aphar thindan ang che in an mi khwal chuan akut aphar ve ti an hmua an han en chiang le zwala akut thir kil na serte chu an muta a an panhi in arwal thotin lalpa Isua ani thina ta thole ta ni anti duna ama chibei buk turin akebula an tlua ma se an mu theilowin alobo le man to a chanchin ropui tak shil chhon tur nei chung sia thumuang le ti zui thei an ni telova an chauna le ril tram na chu an bo ta ngala an zanria po ei lowin an kalsan ngala lomna khatin an kongzo ngai buk zo le in khopuya zirtir dangte hnena chanchin shil turin an chuak ta ngala Jerusalem an va thlenin zirtir panhi te chu khochak lampang kongkhar kut vuak vela zana poa an hon reng thina chuan an lutlanga kothler zim te thlalo chuakin a chhun en chu an zo a chuta Isuan a thi ma zana hun a man hun berna pindan chungnunga khan an vakala pindan kongkhar chu chunglama kalani ti an hmuwa an han kik dot tota ma se chang tu an omlo are thap me ni an mingte an han shil hnuai ero chuan thom dim takin kongka chu honania an luta a an lu rual hian midang pakhat mita hmu theilo lut ve a oma an lu fel vele kongkhar chu en thatu te an lu theilo nan an khara an kal le ta a zirtir panhi ten pindan chung om te chu an hlimin an phur hle ti an hmuin mak an tia a chunga om te chu lom thu soi le fak chungin an aw chuaka lalpa chu a thole tak zedani simon an hne na po in larta an tia zirtir panhi te chuan an hne na Isua a in lar chanchin ro pui tak chu an soi chuak ve ta ngala an soi zo chuan chu vele an ma chuan midang pakhat alo dinga chuta an zirtir tu o an sheta a nima sela rap thla kan ti mema an hlawa tharau hmuwa anin ruata ani chuan an hnena enga tingein mang an enga nge in ruwa rin hlelna ala om ka kutte ka khepha te hi en ro u hei keima nge kha kani hi mi dek ula en ro u mi muang hian tharau vin ti sa le ru anei love hatia chu a soizo in a kutte a khepha te an hnena a entira
pindan chung nung kha zirtir ten an mani in ang renga enin tlaya kalkhom nan an mang china thomai ro chu an zinga atel ve ngai lo tlai khat chu zirtir dangte zinga telve tumta a zanri ane haulaya Kristan ama chungchang soina shilok na thu an hena asoite an soichu alai takin isua lokala kongte chu kharani sia an zinga aloding ta a an hena inchunga thamon na omro se atia thoma lama hoya an hena ikut zungin han khoila ka kutte enro ikut han banla kana ka zenro ring lovin omsula ringro atia thoman lalpa chu tunge ni ashechianga fiana dang engma adu lo athin lung chu lomna ina khatliama iswa ke bula chuan abok khupa kalalpa le kapathiani ni ti in a au chuak ta a iswan a zirtir tenen galilia in mutura arwa to awangin zirtir te chu kalhen kut karal vele galili panin an thok chuak ta a zirtir te zinga pasari an kalhova sanghaman tu te silfen molte in anin bela zan khuwa len an den po in an hlo cham ta thak meya chuti chung zong chuan veng tu pakhatin an ni ho chu alo thli renga ama tak chu mu theilowin a oma atopa khwa alo warta a an long chu dil kam atanga hnaite a omania chiao phowami pakhat ding hi hanwa muwa chumi chu tunge ani zohanan ashiatin petara hena lalpa ani so atia galili tlanga khan ringtu ko khom thei zong zong te chu an local khoma hun ruata chuan ringtu zanga vel zet hi tlang pangpera chuan a hrang the in an om thua Krista athole nuwa ama mutu te hnen atanga chanchin ngai thla khlan ngak hlel takin an om khap meya thokle khata an zinga iswa aloding ta thuta khoi tangin nge alo kala engtia local thenge ani tu mai nan shelo tuna hian thune na zong zong anhe na pe kani to ti asoya athu soite hian ngai thlatu te ru chu leile ti sathil te chunglama van le chatuan lam de ya an kaltira aro puina le za omna an ru ina ngai to san thei ber thlengin choi sanin an om zirtir te chuan an ma a an na tho tur te an shia thiam nan le tun thleng poa an la shia thiam zan theilo thil te chu shilfia le buat sein Krista chu heleya ni somli zet ala oma alo kal tur te zuda ten an lo hnar dan tur te athi dan tur shillok na in alo soi zong zong te chu shilin heng shillok na zong zong te hi kim takin an lo thleng pam kim ani ti te alantir veka an rong bol zel na tura te thil ti theina in ompui zel don ani ti lan chian tir nan heng shillok na te hi an lo thleng pam kim ani ti a shil boka Krista in larna hnung le awan lona apalal thut phapana Krista kalhun alo thleng ta a hele atanga wana alona mun turatan mishing te zinga a chen laya a ompuina in alo ti thiang hlim to thin iswan olive tlang athanga iswa chu azirtir som pakhat te shwain olive tlang panin an chuak tanta a Jerusalem khodai kongkhar angkal tlang lai chuan anni mitlem te karenga muzat liam ta meya rorel tu ten thiam lo an chantir le an khen be an ashwai chu makti takin mitam takin an thlira olive tlang chi pan thlenin bethany khozon chowa tlang chi pheizel lama iswan zirtir te chu ashwaya chuta chuan huninga muti chung dingin ngoi rengin a han omwang wanga zirtir ten an rondin hual khapa mangai taka a zirtir te a han en lai chuan a mela tangin eng zung te lo zam chuak phut hian alanga a hual him zui zel don ti lan tir na ni om takin a ban te a phara an hne ta chu zoi zoin le hip na te aya chak zok van lamin a hip na in van lama a chhauta del dela chunglama a chho zel chu makti na khat zirtir te chuan an thlir zui wong wonga
an mu phak lo Romuanpuii na chumin a hlia thlengin an lalpa chu an thlir zuya olive tlang atanga iswa vanlon kha azirtir tlem te chawin an hmu ani lova mi thanem takin an thlir zuya ni Vântirhkohte rual sangmun sang tam takin pathian fapa vanlon lai chu an thlir ani zirtir ten chunglam an la thlir reng lain rimoi ngai nom berang hiala ungai no be hian an hnena thuaron soya o lo chuana lam an han en chuan mihring ang hmel pu Vântirhkohte pahnihin an mani an lo belai chu an hmua an ni chuan an hnena nangni Galilee mi te u enga tinge vanlam ena indin reng he isua in hnena ta vana hruai chho om hi vana a chhoin hmu dan ang nge hian alo kal le ang an ti a heng Vântirhkohte hi isua a van ina chom hong tura chhumwar enga Vântirhkohte dangte zinga mi te an nia Vântirhkohte rual zinga achung nung ber Krista thole dona thlana local te kha an nia alei nun hun chung zonga ompui tu te an ni Krista kha Vântirhkohte nung chhum anga hlompuia vana hruai chho ani Vântirhkohte ten tolai lirin ama an lak chho lai chuan azirtir te hnena he thu ke kumkhwa in khovel top thleng poin in hnena kom zelang ti hi asoi ani Vântirhkohte rual sangmun sang tam tak ten Krista kha choimoin pathian khopui lampana hruain o kulkongka te u in luchung te kha choi sang ula nangni chatuan kongkhar te u in khai sang ro u ti chuan Romuanpuii na lal ber hi alo lu donia ti hla an sa a kulkongka veng tu Vântirhkohte chuan war takin Romuanpuii na lal ber chu tunge ni ti in alo chhona Kristan pathian khopui a thlen chuan Vântirhkohte sang tam tak ten o chu ring le zwala chua in kulkongka te u in luchung te kha choi sang ro u nangni chatuan kongkhar te u in khai sang ro u Romuanpuii na lal ber hi alo lu donia an ti a ring le zwalin chona alo ri chuak le a Romuanpuii na lal ber chu tunge ni ti in chuta veng tu Vântirhkohte te chuan sipai ho te lalpa chu ama nge hi Romuanpuii na lal ber chu ani ti in an chhanga van kongka puya chuan an in zui lut ta dul dula Krista chu chunglama a chho lai khan salman tam taka hruaya van mi te ven chungin khopui kongka te chuan lolom lu an nia mihring ta na thi saktura khovela alo kalma a adin hun sang kha achang le ta ani Krista pa ma a hruai ani lal thu thlenga oma chumi hual vel chuan thu tiam na chimba la zama seraf te le cherup hote an oma ama hual velin Vântirhkohte an oma ma se Kristan kyang turin a huya apa omna hmuna chuan aluta nena a channa chu akoka chung chu ama ruala thote kha an nia toto road ari khuna an thlana tanga thowa lola chuak tur thina salman te ai o tu te an ni ani chuan pa hnen chu apana heti hian a soya kapa thozo anita idu zong chu ka hlen chuak ta e o kapa tlan na hna chu ka thok zo ta a i rel dikna alung oi to chuan nangin ke mi pek te hi ka omna ka hnena oma ka du atia pa in fapa chu abani na ko a oring tak Vântirhkohte zong zong ten ama hi chi beibuk ro se ati ri chu hriat ania Vântirhkohte rual te chu ama choi moin ama an kuna beram no tal to nung le ne tu Romuanpuii hian choi moi a phue an tia Kristan van kongka te apel hnu khan Vântirhkohte te choi moi na nen lal thu thlenga a thua he thil poimo tak hi ti zo ani vele zirtir te chunga chuan Romuanpuii takin tharau thiang hlim chu alo thleng ta a chatuana ta pa hnena Romuanpuii na ane ang chia khan Krista chu ti Romuanpuii alo ni ta tak zet ani tlantu na Romuanpuii taka hon na chu
Pentecost nia tharau lei buak na khan alo omta ani ti van chuan aron hriat tira. Puithiam le lalani angin leile van thu nei na zong zong chu adonga ami te tan hriak thia chu ani bok ti entir nan atiam ange in tharau thiang hlim chu van atangin ama zui tu te hne na aron tir ta ani.